naragsak ken nagasat nga Sabbath kada tayo aming kakabsat. Ket dakkel unay ti panagyaman tay ken Apo Dios agsipud ta daytoy gundaway ket inted namanen kada tayo tapno agkakadwa tayo kadaytoy nga pamayan nga adalen tayo iti leksyon nga isu iti inadal tayo kadaytoy nga lawas nga mangisagana kada tayo nga agpaay iti panakipaset tayo, panakiparticipate tayo, iti Sabbath school lesson into nubigat, iti Sabbath school tayo kakabsat, sa dinuman nga iglesia nga ayan tayo. Ket iti karkararag tayo, ket ikanatay ni Apo Diyos iti gundaway, nga agtitipon akas agkakabsat, iti uneg, iti balay na nga pagkararagan. Nakaladladingit kakabsat adda dagiti iglesia nga saan maipalubos iti panaguurnong dagiti membro agsipud ta daytoy pandemic. Dayay hambit nga nakasaksakit kakabsat nga adda iti iglesia nga napananmi. Iti iglesia iti Santa Ines ditoy Santa Ignacia Tarlac kakabsat. Kadawyan na nagadu digiti ubing nga umay makigimong suffer little children to come unto me kunana ni Apo Jesus. Idi sumangpet dagiti pangpangulo iti iglesia. Simangpet iti maysa nga panglakayen ket daytoy nga panglakayen isumit iti maysa nga kagawad iti baryo kakabsat. Ket inbagana nga pinaayaban iti mayor iti Santa Ignacia digiti opisyales iti barbaryo. Ket masapul nga ipatungpal da dayjay bilin iti mayor nga naggapumit iti opisina iti gobernador iti Tarlac. Anya daytoy nga bilin kakabsat. Nga dagiti apan makigimong mapalubusan ket saan da kakabsat nga atong adati percentage na iti church membership. Iti saan nga mapalubusan digiti 18 and below ken senior citizen. Makitak digiti ubing iti agawid da pumanaw da nakaladladingit da kakabsat. Nga magyaman tayo tadda daytoy nga pamayan nga mabalin tayo nga agkakadwa tapno adalen tayo iti sao ni Apo Dios. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin namin nga Dios amami nga dapat sa dilangit. Dayawin mi iti man nakabalin amin anagan mo. Ket agyaman kami ama sipud sika iti Dios nga intun no sika ket nagkari. Tungpalem daytang inkarim. Daytoy tinadalen mi kadaytoy nga leksyon mi kadaytoy nga quarter. May panggap iti covenant ken dagiti karkarim ama. Ket adalen mi manen daytoy leksyon nga agpaay kada kami kadaytoy nga Sabbath. Dawatek nga bendisyonam dagiti kakabsat. No kasanoy ti panang bendisyon mo kanyap ama nga mangibingay daytoy nga leksyon. Bendisyonam digiti kakabsat. Tapno daytoy nga panaggiinadal mi kadaytoy nga gundaway kadaytoy nga oras iti aldaw mo nga santuan agbalin o Dios nga nabindisyonan tasika iti nangipatay iti makannawan nga imam iti tunggal maysa kada kami. Agyaman kami ta dinengeg mo iti kararag mi tinagna po mesos. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 7. Igiganak iti pagleksyonan tayo, pagleksyonan nga Ilocano. Tulag, ijay SINAI. Covenant at SINAI. Ammo tayo kakabsat, no anya daytoy a lugar, no kasano nga kaimportante ito'y Bible history daytoy Mount of Sinai. Ammo tayo kakabsat nga
masapol nga agsubli ken agsubli tayo, ta ditoy panakitulag ni Apo Dios iti Israel. Ijay Sinai, ket masapol nga amun tayo kakabsat. Naadal tayo ni Apo Dios nga ngaramid iti tulag. He made covenants, umuno na nga nakitulagan na, no laing tayo kuma, when ni Adan, si maruno ni Noe, si maruno ni Abraham, si maruno iti Israel. Kat itadadalang tayo kakabsat itata, isuna, iti panakitulag ni Apo Dios iti Israel, ta isuda dahi grupo nga adda iti Sinai, kada ito'y kakabsat, apaset iti Biblia, gayon tayo adalan. Kat masapul kakabsat nga bigbigan tayo, nga intun no inusar ni Apo Dios ti nagan na. Kaslala na nga insapatana kakabsat, nga inusar na dayjay anagan na. So it now becomes a sworn statement. Iti legal kakabsat, no awan iti pirma, ket saan met ano na notarize dayjay nga dokumento. Ure no kasano iti kapintas dayjay nagunag na. Ure no kasano iti kaadu iti naisalaysay ken naisura. Dayjay nga dokumento is a useless paper. Awan sir Sabina, ngem ni Apo Dios kakabsat, idi ang nakitulag kini Abraham. Inusar na dahil tinagan na nga Yahweh, inusar na itinagan na nga El Shaddai, nga isu iti garantor, kadayjay atulag nga inted na kini Abraham, nga nagbalin atulag nga nagpaay kini Isaac, kini Israel, ket kayat ko nga iyunay-unay manen kakabsat. Nga insurat ni Pablo ije Galacia 3:29. And if you are Christ's, then you are Abraham's seed and heirs to the promise. Laglagi pun tayo kakabsat. Kadaytoy nga kinapudno nga inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti syudad iti Galacia. Sika ken iti siya no inawat tayon ni Apo Jesus akas personal a manlubot tayo. Datayo kakabsat ti kapututan ni Abraham, datayo iti agtawid dayjay inkari ni Apo Dios ken ni Abraham. Isu mapan tayo iti leksyon tayo. Adda kakabsat iti inpalagip ni Apo Dios iti Israel sakbay na nga inted iti sangapulo nga bilbilin ijay Mount Sinai. Anya daytoy kakabsat. Basahin tayo iti iti Exodus chapter 6 verses 6 and 7. Daytoy iti naisurat. Therefore say to the children of Israel, I am the Lord. I will bring you out from under the bondage of the Egyptians. I will rescue you from their bondage, and I will redeem you with an outstretched arm with great judgment. I will take you as my people, and I will be your God. Then you shall know that I am the Lord your God who brings you out from under the burdens of the Egyptians. Daytoy kakabsat nga masarakan iti Exodus kapitulo 6, versikulo 6 ken 7, ket isu iti pagsentruan dayjay kung kuna tayo nga the story of redemption. Agsipod ta iti panangisalakan ni Apo Dios iti Israel, manipod iti panakaadipen da kakabsat iti Ehipto. Ken dayjay panangisalakan met ni Apo Dios kada tayo,
manipod iti pannakaadipon tayo iti basol. Everything, yes, everything are acts of God. Dito'y nga bersikulo kabsat, masarakan tayo nga ni Apo Diyos inusar na amaminpito. God used 7 times, completely He used and perfectly He used the personal pronoun nga I, siya. Anya itimbigan na? Umuna, I am the Lord. Mikadwa, I will bring you out from under the burdens of the Egyptians. May katlo, I will rescue you from their bondage. May kapat, I will redeem you with an outstretched hand with great justice. May kalima, I will take you as my people. May makainam, I will be your God. Maudi ken maikapito. Then you shall know that I am the Lord, your God, who brings you out from under the burdens of the Egyptians. Laglagi pun tayo kakabsat. No iti pan na kaisalakan, itiin tayo paggiin na dalan. Salvation of men. Itipan na kaisalakan ko, itipan na kaisalakan mo, kabsat, is an act of God. I have nothing to do with my salvation. Daytoy kakabsat nga kinapudno iturong na tayo nga manggigam kuma nga isukat na kapatpatag. Tano intuno adalang tayo iti istorya iti pannakaisalakan tayo. Umay iti may sa saludsod. Inaramid ka din ni Apo Diyos 100% iti pannakatay ni Jesus iti cross. Iti pannakaisalakan ko. Iti pannakaisalakan mo. Ket iti sungbat. When the answer is yes. Tapay, salvation is complete and perfect in Jesus. Ket ijay agturong to kakabsat dahil sa lutsod. Anya nga rod iti paset ko, anya nga rod iti paset mo, iti pannakaisalakan. Masapul alaglagi pun tayo kakabsat, nga idi nga ni Apo Diyos ket inayaban na tayo nga anak na tayo. Anya dahi kunana, and you, I will take you as my people. Iso nga ayaban tayo iti Diyos amami. No ni Pablo kakabsat iti mangayab kunana, Aba, Ama, mi. Ket iturong na kadatayo kakabsat, dayjay panagayat ni Apo Diyos kadatayo, dayjay sakrifisyo ni Apo Jesus nga agpaay kadatayo. Kunana, iti Biblia, iti Romans 5 verse 8, but God demonstrated His own love toward us, in that while we are still sinners, Christ died for us. Daytoy kakabsat iti kinapudno. Nga ni Apo Diyos inpakita na dayjay ayat na kadatayo. Nga uray pay idi nga managbasol tayo, idi nga agbasol tayo ni Apo Jesus natay nga agpaay kadatayo. Intun no sumrek tayo kadaytoy covenant relationship. Anya iti rason? The reason is love. Ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Ket insublim asinungbatan dayjay nga ayat na ken ka. Ay ayatin na ni Apo Diyos. Ket insublik dayjay nga ayat
Kit dayjay nga panangisublik, dayjay nga ayat. Nabukal kakabsat dayjay covenant relationship ni kini Apo Diyos. Isu nga dayjayen iti kunana ni Apo Jesus. John chapter 15 verse 10. If you love me, keep my commandments. No ay ayatin na, tungpalem, dagiti bilbilin ko, akas iti panang tungpal ko, iti bilin, iti ama, ket nagtalinaedak, iti ayat na. Niya po Diyos, kayat na nga iladawan kakabsat. No kasano dayjay panagayat na, iti Israel, no kasano dayjay panagayat na ken kanya. At day ti duwa nga reference nga inted iti leksyon. Actually, I have chosen two references. Umuna, iti Exodus 19 verse 4. Kunana ni Apo Diyos, you have seen what I did to the Egyptians. Nakita yu iti inaramid ko kadagiti taga Ehipto. Mismo nga nasaksyan iti Israel, the acts of God, the justice of God, nasaksyan iti Israel. Dahil sa nga pulo asaplit nga inted ni Apo Diyos iti Ehipto, nasaksyan iti Israel. Ket inbaga ni Apo Diyos, and how I bore you on eagle's wing and brought you to myself. No kasano ko na nang panang amo dayjay sao nga panangubak ken ka tapno maiyasideg ka ken ka. Amo yun no, ubing, it is totally independent. We are very happy that God added to our family. Ni Sherwin ken ni Jerian, ket inikan ni Apo Diyos iti anak. May kaupat nga apok. Talo nga nagpipintas nga babalasa. Ken maysa nga ubing. This is his third week. No. Yeah, it's a third week. Tinagan na ni Lucas. No dado may balakad mi ken ni Sherwin, wenno ni Jerian, ibabayo no nakaturo. Kita di pictures nga ipatulod ni either Jerian or Sherwin. Makita kakabsat nga ni Lucas is so secured. Kadayjay panangawit iti inana nga ni Jerian. Wenno dayjay pananguban ni Sherwin nga isu iti amana. Kasjay ti inbagana ni Apo Diyos. I bore you on my eagle's wing. Ipakita ni Apo Diyos kakabsat dayjay kapadasan iti maysa nga agila. Ket ni Apo Diyos so personal nga inbagana nga isura iti ama nga agila nga kayat na nga suruan iti Israel nga isuna iti maysa nga ubing nga agila, an eaglet. Amo taramiden dayjay eagle, dayjay ama. Ikahabil na iti likod na dayjay basit, ready to fly, nga eaglet. Sanan to ipan iti nangato, ket intun no agdadan nga agama iti nangato, agsuak nga sigod, dayjay eagle. Tapay, it wants to train his baby eagle to fly. And the baby eagle will flap its wing. He spread its wing. Damdamo na pala. Sipsiputan dayjay amang nga agila. Inton no saan akabailan dayjay nga baby eagle nga agtayab ka dayjay first nga gundaway. The father eagle will go down under. No, the two the baby eagle, the two your father eagle, mapan. And then carry that baby eagle again.
Kitaan tayo mat kagabsat in bagana ni Apo Diyos. Babaen kini Usyas. Ito Usaya chapter 11 verse 1. When Israel was a child, I loved him. And out of Egypt, I called my son. Anya panangayab ni Apo Diyos, iti Israel. My son. Among no, mangneg mo manipod iti ama? Wenno manipod iti maysa anataengan? Ket ayaban na ka, anak, my son, Baruch. There is comfort, there is security. Nga dayjay nga nangayab, ken ka, nga anak, is caring for you, is watching over you. Itatan, iturong iti leksyon tayo kakabsat, nga iti Israel, ket espesyal launay kaniya po Diyos. Iti Deuteronomy chapter 1 verses 29 to 31. Tikunana ni Apo Diyos. Then I said to you, do not be terrified or be afraid of them. The Lord your God goes before you. He will fight for you. And according to all he did for you in Egypt, before your eyes, and in the wilderness where he saw how the Lord your God carried you as a man carries his son, in all the way you went until you came to this place. At dadan kakabsat, iti igid, iti Jordan. Across the Jordan is the promised land. Imay digiti ispya, dua, iti inted adamag. Sangapulo ket dua, iti pinili, kakabsat ni Josue. Napanda. Dua, kunana, nagpintas adaga. Nang itid daw, nang isublida kabsat, itinbagan iti Biblia, nang isublida iti may sangaraay, one bunch of grapes, iti kadakkel, dayjay ngaraay iti ubas, masapul nga inasiwan iti dua alalaki. Ket kunana daytoy is a proof how fertile the promised land is. Kunamit digjay sangapulo. Saan tayo akabailan? Higantida, we are only compared akas grasshopper. Imay ni Apo Diyos anang ibaga. Di kayo nga agdanag, di kayo nga agbuteng. In palagip na, dayji inaramid na, nga agpaay iti Israel, idi nga agdada ijay Egypt. Anyan nga nagpintas kakabsat, akarin ni Apo Diyos. The Lord your God goes before you. At dadtoy kakabsat dagiti kabuso. At dadtoy met iti Israel. Sakbay nga madanon ti kabusor ti Israel. Anya ti ba nga Apo Diyos? Siyak iti Diyos aman nakabalin amin. Addaak iti sangwanan nyo. Addaak iti sangwanan nyo. Before the enemy can touch Israel, God is there. Anyan kakabsat, sana inbaga, I will fight for you. Dapay pa nakaaba mo? Awan. Israel who was never trained for battle won all their battles except dayjay nga napandan nakigubat iti basit nga ili iti AI agsipod ta adda
iti nagbaso. Malagip ko kabsat, nubabasa dito. Dahil may isang point became so famous, although the author is unknown. The title of the poem is Footprints on Sand. Idjay kakabsat, inistorya da dyan nagsurat, nga isuna kat nagtagtagainap. Ijay tagtagainap na magmagna, ijay igid, iti baybay. Iti ragsak na makakita iti dua a paris, iti tugot. Amuna nga dayjay tugot na, dayjay may isang paris, ken dayjay tugot ni Apo Jesus. Tainkari ni Apo Jesus, I will be with you. Ngamitimay sa paset kadayjay tagtagainap na kakapsat. Imay ken kuan na dayjay panagdanag, imay ken kuan na dayjay panagbuteng, tapay, adalang itimay sa nga paris, nga tugot. Kaya kunana ka na po Jesus, ija tagtagip na, saan ka di nga inkaring nga sa anak to, nga pampanawan? Apay, nga iti tiyempo, iti panagrigat ko. May isa nga tugot, iti adda. And Jesus said, my child, my only child, when you were in trouble, when you were down, dayjay atugot anakitam, iso iti tugot ko. Why? Because I carried you. I love my God. I love Jesus, my Savior. Daytoy kakabsat, iti panagserek ijay covenant relationship. Exodus 19 verses 5 and 6. Sakbay din nga basain kakabsat, daytoy nga sita nga inted iti Biblia, nga ijay pagleksyon natin. Let us remember nga ijay covenant ijay SINAI, ket iti sentro na dayjay panangited ni Apo Dios ijay sangapulo nga bilin. And the Ten Commandments is recorded in Exodus 20. Ulitin kabsat. The Ten Commandments is recorded or written in Exodus 20. Kat ito'y Exodus 19, kahit nang nga nga sawen, sakbay nga inted ni Apo Diyos, jay sa nga pulo nga bilin, Exodus 20. Adday iti inbagana, iti Israel, iti Exodus 19 verses 5 and 6. Anyat inbagana. Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for the earth is mine. And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel. Anya tinbagana ni Apo Diyos, idinbagana kini Moses, iti Exodus 19 verse 5. No denggen nyo iti timak ko, ket intun no sa limet-metan nyo, dagiti bilbilin ko. Agbalin kayo nga espesyal, agkamang kanya. Ket da kayo aramidek nga kapapatgan nga nasyon, iti amin alubong. Following, makita tayo kakabsat, iti panagtungpal, ket bunga kadayjay covenant relationship. Idi nga inawat tayo dayjay asagot iti panangisalakan ni Apo Diyos kadatay. Kadaytoy nga leksyon tayo, God is telling us nga agsipud ta insalakan ka, O Israel. Agsipud ta inaramid
kuken ka, dagitoy adat-datlag, o Israel. Ureno dahi pa nagruwarda lang ngayon ng Egypto. Dahi pa ng balasiw da, dahi nalabaga abaybay. Dahi pa ng patay ni Apo Diyos kadagiti soldados agraman ti ari iti Hityo idjay Red Sea. Uray pa dahi panangited ni Apo Diyos iti ulap tapno agbalin amang kuyem iti pannagnada iti letang nga iti inbaga iti Biblia for 40 years saan ang narunot dayjay asapatos it Israel. Ket dayjay met nga ulap nga isu iti mangited iti linong da iti aldaw agbalin kakabsat nga silaw da iti rabii. In paduyakyak in baga ni Apo Diyos dagiti datdatlag nga inarabit na iti Israel. Obedience is a result kadayjay ragsak tayo, kadayjay panangawat tayo iti bendisyon. Laglagipin nyo kapsa. Ket idin nga naiteden iti waya-waya iti Israel manipod ti pannakaadipen da iti Ehipto. Kunana ni Apo Diyos, I brought you out. Ket itatan inted kun iti waya-wakaya kada kayo. It is only when they were free that God gave them the 10 Commandments. Seriously, kunana ni Apo Diyos, if you will indeed obey my voice and keep my commandments, obedience is expected because God saved me. Ulitin ka sa. Apay nga daw-dawatin ni Apo Diyos iti panagtulno. Apay nga daw-dawatin ni Apo Diyos dahi panagdengeg tayo dahi boses kanya tibet na. Because He saved you. He saved me. Dahi ti imbaga na ti Israel. Insalakan ka. Hangkang agdanag tanod danto iti umayken ka. Siyak nga umununa iti adad kasangwanan. Siyak iti makidangadang makigubat nga agpahay kada kayo. Naglagipin tayo kakabsat, no sino tayo manan. Kunanan ni Pedro iti 1 Peter chapter 2 verses 9 and 10. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light, who were not a people, but now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Inayon ni Ellen White nga inbaga, the spirit of bondage is endangered by seeking to live in accordance with legal religion, through striving to fulfill the claims of the law on our own strength. There is hope only as we come under the Abrahamic covenant, which is the covenant of grace, by faith in Christ Jesus. The gospel preached to Abraham, through which he had hope, was the same gospel that is preached for us today, through which we have hope. Abraham looked unto Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Ellen G. White comments, The Seventh-day Adventist Bible Commentary, Volume 6, page 107.
kadaytoy eleksyon tayo kakabsat. Agyaman na, personal agyaman na. Ta, inpakamo ni Apo Diyos, nga isuna iti Diyos, nga nangisalakan Kanya. Inpakamo ni Apo Diyos, nga isuna iti Diyos, nga isu iti nangisalakan Kanya. Kalpasan na nga insalakan na tayo. Saan na tayo nga binaybayan? Dati leksyon tayo kuna na di kaagbutan. At daak akaduwang. At daak itasangwana. Ketno addanto iti gubat. Siyakto iti makigubat. I like that. Ta itinaldaw-aldaw apan nagbiag tayo kakabsat. Akas anak ni Apo Diyos. Covenant people. We face the danger nga datayo iti sentro iti panagbutbuteng gapu tani Satanas nga isu iti kabusor tayo. Inyarig ni Apo Diyos nga isu na iti naunget nga leon ket sapsapulen na digijay nga dadailen na. Nung kunanan ni Apo Diyos, do not be afraid. Do not be afraid. Malagip ko nun ni Satanas itilyon. Ket in purwakda ni Daniel ijerukib itilyon. So we'll translate it. Daniel was placed in the territory of the devil, the territory of the lions. But he was untouched. Tapay, God sent His angel. Kiti dinakita da jelyon, da nga anghel ni Apo Diyos. They cannot do anything to Daniel. Yes, jay, iti panagayat ni Apo Diyos ken kakabsat. Because we are a covenant people. Sakbay tayo nga tungpalen dagiti bilbilin nga inted ni Apo Diyos. Imong una, insalakan na tayo. Ket babaen kadayjay nga pamati tayo ken panagyaman tayo kadayjay panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo. Nabukel tayo desisyon tayo babaen iti ayat. Tungpalek iti pagayatam Apo. Anyaman iti pagayatam. Isutaramida. Dayta iti leksyon tayo kakabsat. Akas dayjay ko na personally I am so blessed. Ket iti dawat ko rekomamit sika na bendisyonan ka. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama. Kada iti leksyon nga inted mo kada kami. Inpanagip mo kada kami ang Diyos. Noan niya iti inaramid mo iti Israel. Ket noan niya iti inaramid mo iti Israel. Mabalin mo met nga aramiden nga agpay kada kami. No. Inyaon mo iti Israel o Diyos, manipod iti pannakadipenda, kastamet ti inaramid mo kada kami. Inyaon na kami, manipod iti kinasipnget iti basol, ket intunda na kami iti nakaskasda o walawag iti ayat mo. Iti panagyaman mi Ama, ibagami o Diyos, Amami, tungpalen mi dagita nga lilintag mo. Agsipod ta inayat na kami, ket agsipod ta ayaten da kami. Tulungan na kami o Diyos, kada ito nga desisyon niyo. Ket sapay kumatamarik nami, nga dumakdeket at dumakdeket, sumamsamit at sumamsamit, dahil pan nakirelasyon ni ken ka babaen iti anak mo.
Dati ito'y iti pagyamanan mi nga dawaten, itinagan na po Jesus. Amen. Amen. Nga na numay nga lawas manen kakabsat, agyaman kami, kitagyaman kami met, iti panang share you, dito panagadag. Lukit kitaan ni kabsat, basit pa lang iti bilang tayo, nga nag-subscribe kada ito'y nga programa tayo. Nga isu iti adat umay iti verifications yo, wino notifications yo. Nga iti tunggal adda iti presentation na kasto, amuyo kabsat. Gumanyaman pa nga gundaway, yaman kami. Happy Sabbath manen kakabsat. Ni Apo Diyos ay